Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari, refleks batuk dan bersin sering terjadi. Tetapi, efeknya menjadi tidak normal apabila kita tidak menyadari atau mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk serta bersin tersebut. Tutupi mulut dan hidung menggunakan tisu atau tutupi dengan lengan baju dalam ketika batuk dan bersin. Gunakan masker penutup mulut dan hidung ketika Anda sedang batuk atau flu berat. Buang tisu ke tempat sampah, segera ganti masker bila kotor atau basah. Cuci tangan dengan sabun atau air mengalir.